Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq deuq daefzir yamuiq yashawr lar-eu garkawv mae. Aqjox-aer ghae-awr nae yamuiq lar yashawr lar ta laer aer nar, heudeuq-anr jeqhuq byaerdzae-awq. Nuima paer-eu, nuima baw-eu, aqcawq-anr coeqler cirler ni ngaeq-eu tmr-eu, mr-eu shar-eu hawr-eu, jawflaf ni ghae-eu dawq ngaeq-eu aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu aer-eu heudeuq mae. Tiq ghaq tirghaq yawkaq jaqmyawf taqmyawf. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, nuima yawoer anr khawf, nuima yawoer-euq yanr deuq-anr khawf laejae yaf-awr, nuima yawshuif yadm-eu mae. Nuima yawshuif khoer-aq, aqdui-anr bae-euq ghaq-anr durlar nyani, siq-eu ganr-eu paw yawshuif pyeuflar luf-eu mae. Nuima yawshuif pyeuflar-eu lafkhoer, Heqlaqsar tsawrhaq hawr-eu Yurdav tsawrhaq maqbaw-a. Bafkhov maeqdzaq yaeq-eu tsawrhaq hawr-eu maqyaeq-eu tsawrhaq maqbaw-a. Tiqjeq-iq yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq hawr-eu shaqguq siv tsawrhaq maqbaw-a. Yeurtaq-euq zaqkhav hawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq maqbaw-a. Kali-aq, dawqtawvluf-eu lafkhoer jawr-awr, dawqtawvluf-eu yawdzanr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer yawr gaq-euq aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrmuiq tsawrshawr mae. Khoermirnae, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu aqcawq-euq gharduq yawmuiq jeq mr-eu yasar noeq mae. Yawqha-euq ghawrmawr-anr taqnyir-awr, nuima nanqyuni ghae-eu hawr-eu nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu heudeuq dm-awr, tiq ghaq tirghaq or or-aer yadaef mae. Tiq ghaq-euq khoertav tiq ghaq iqbax taqhar ya nar, tiq ghaq tirghaq-euq iqbax yapyaeq mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax yapyaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer mr-eu jeq-aq, Kalizaq-euq daefzir muiqlar shawrlarni yamr-eu jeq pyeuf mae. Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 12 hawr-eu 16, yawhuiq 3 yawnyir 12 hawr-eu 16 lafkhoer, Pawrluv aer-eu, Ngar heulof-aer aer-eu-aq, nymq-mr ngar ya-euq ma laer aer-eu maqngeur. Nymq-mr ngar byanlar-euq ma laer aer-eu khawf maqngeur. Yeqsur Kali ngaq-anr nyaeftaeq taq-eu lof-aer, ngar khawf khoerjeq-anr nyaeftaeq taq nyani laejae laejae-aer taeluf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar khoerjeq-anr nyaeftaeq taq-euq ma laer sawr taq-euq maqngeur. Aerkhawf, ngar tiqjeq mrluf ma. Dzeurlar-eu deuq-anr ngar ngaer jir yaf-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr miler nyani taeluf ma. Ngaq-euq lafkhoer daefdov lar-awq laer Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr ngaq-anr kur-eu lafsawq-anr ngar tae mir nyani laejae luf ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer byan-eu lof-aer, aqdui khawf byanlarni yalaejae mae. Teubaqda nae, aqdui tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu, yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr ghoer-eu gaq-eu jeq tiqjawr sar-iq tiqjawr yabi myaqlar mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf naeq-aer oe ngae, aqdui-euq Aqda Miqyaer maeqshi aqdui iqbax taqhar maqya-eu muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeufni, aqyawf aqdui-anr ghaq biflanq laf taef-a. Kakhof-eu ghaq pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer hawr-eu, aqyawf-anr siqnya-eu jeq lafkhoer huiqlar manrlar luf-eu jeq taqbi caev-ir. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 11 hawr-eu 16, yawhuiq 4 yawnyir 11 hawr-eu 16 lafkhoer-eu, mirtsaqzaq-anr lafsawq bif-eu ghaq aqyawf mae. Tiqpav na deuq-anr ghaqkhaer bigeuf, tiqpav na deuq-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq bigeuf, tiqpav na deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu deuq bigeuf, tiqpav na deuq-anr Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu saqlaq hawr-eu maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq bigeuf-eu lafsawq bif-eu mae. Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlarni Miqyaer gar bimr-eu laer, Miqyaer nae aqdui Kalizaq dawqtawvluf-anr laeqhmq taq-euq lafsawq pyeuf mae. Aqdui dawqtawvluf jan-eu lafkhoer, Miqyaer-euq zaqyo-anr jan-eu lafkhoer, nuima tiqsiq taef-aer taqnya lar taef-a. Jan-eu jeq lafkhoer aqdui tsawrkhav khavlar-awr, aqdui khawf Kali byan-eu lof-aer byanlar taef-a. Khoerngae jawr-aq, aqdui-aq, jan-eu lafkhoer zaq lof-aer maqpar pyeuf-aer, aqcawq-anr tsawrganr ganr-awr garma sheuqbanq luf-eu tsawrhaq deuq maershuir aqdui-anr maqpar shuir tawv nya-a. Ghoer-eu gaq-euq nuima anr-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awr, aqdui-euq uqduq pyeuf-eu Kali lafkhoer yawqjeq navluf yabi huiq yabi manrlar taef-a. Uqduq khoersiq uvlanr-eu uqmov ghawrmawr arsaer dawqtawvluf tiqgar tsaqler-awr, uqduq-anr ghaq yurtaq-euq yoeqtsuif yoeqlaf deuq tiq saer tir saer tsoftsaf jir taq-euq mae. Arsaer aqyawf saer aqyawf yawqha-euq gar mr ngae, ghawrmawr mawrlan-aer huiqlar-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer ghaqkhav dzaeqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq khawf iqbax maqmr-eu laer-aq maqngeur-a. Yawqnan navluf maerjuir juir-eu jeq mawrle puqle, yawqha geufmawf-eu jeq maqya nya, nuima maqsar, nuima cawv myavnav-awr iqbax mrnya mae. Aerkhawf ni, iqbax mr nar, Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf ni yasar pyaeq mae. Miqyaer-or, ngar iqbax mr-euq mir-a laer noeqpov noeqpar-awr Miqyaer-anr jadov naeq nar, iqbax noeqpov-eu mirnae Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf sarjax aertaq-euq dawq jav-eu lof-aer, sarjax khoer-anr zif-awr yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu lafkhoer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrca taq-euq dawqtawvluf-anr tsiqshawr dzaenaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer-euq nuikhanr-aq, ngaq-anr kharbif laf-euq tsawrhaq deuq lafkhoer dawqtawvluf tiq ghaq-iq maqya byov-ir ni, arsaq saqngae nan dawqtawvluf-anr bi ghofdaef lar-eu aqyawf nuima tsaq-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer-euq nuikhanr-aq, ngaq-anr mawr-awr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bi yani, arsaq saqngae nan-anr ngar aqyawfmaf-anr bi ghofdaef lar ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer-euq nuikhanr-aq, Yeqsur aqyawf-anr kharjan lar-euq deuq-aq, dawqtawvluf tiq ghaq-iq maqya byov-ir ni, arsaq saqngae nan tsawrhaq teudeuq-anr ngar bi ghofdaef lar ma. Jan-eu tsawrhaq teudeuq-anr mqtav mirkhanq nae maqaer, jan-eu tsawrhaq teudeuq-anr mqtav mirkhanq nae maqaer, mir-o mirkhanq nae maqaer, tiqjeq nae-iq maq lavpyav nya-a. Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr yaghawq-ir ni, khar baetaq-eu jeq dawqtawvluf nae khawf, lavpyav lar nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Ghoer-eu gaq-eu khoer-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui-euq jeq pyeufcaev caev-euq mae. Aqdui Kali-anr janlar ngae sawrdanq bae-awr, Yeqsur nyiq pov tiqpov yaqkale ngae byanlar-eu mae. Byan-eu lof-eu jeq keuvle ngae, maqbyan maqlof-eu jeq byov-ir jir taef-a. Aryamq tsaqlar ngae, mrbyan-eu gharduq Miqyaer nae noeqcaev taq-awr laeqhmq taq-euq garkawv khoer-aq, yawqjeq navluf-eu uqduq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr mq khawr-eu mir khoertav khar baetaq-eu jeq dawqtawvluf bigawf bibawv ler-eu gharduq mae. Dawqtawvluf yawqjeq navluf Miqyaer nae noeqcaev-awr laeqhmq taq-eu lof-aer pyeuflar-eu mae. Ardanq bae ngae nae Miqyaer noeqcaev-awr laeqhmq taq-eu jav-eu mirnae, Kali lafkhoer aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq aqdui-anr tserdov-eu mae. Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr aqdui aqdir ya-eu garkawv sarkir pyeuf-awr, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr tiqbyan tiqlof bibuq bi law-ir taef-a laer, aqdui-anr yawmuiq-aer bisiq duq naeqlaf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Sanqpaq Yeqsur gaq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu yawqghaq navluf-eu gharduq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqjaceuq-aer, tiqkhaeq taef-aer khawf maqjawr coer nya laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae aqdui-anr bimuiq bi sawrlar-awr, aqdui jan-eu baqdanae kakhof-eu jeq biya-eu gharduq, mq khawr-eu mir maqbae minav-aer nae aqyawf aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Miqyaer aqyawf nae tserpav dov taq-euq tsawrhaq deuq-anr aryamq tsaqlar ngae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ghoe-awr, tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer-anr aqduimaf yanya ni Miqyaer aqdui-anr kur-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer nae kur-euq tsawrhaq deuq-or, jan-eu lafkhoer zifdan ni daef-awq. Ngamaf nae maeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr zifdan ni cuftaeq taq-awr daef-awq laer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 2 hawr-eu 3, yawhuiq 3 yawnyir 2 hawr-eu 3 lafkhoer, aqdui-aq, Miqyaer-euq zaqma. Aerkhawf, nymq-mr nae maeqhu paw aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv aqdui maqsiq duq nya-a siq. Aqkar, aqdui Yeqsur Kali-anr yamawr ngae nan, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf lof-aer yapyeuf lar-eu-aq, byacaevni siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf kharngeur-eu lof-aer aqdui aqyawf-anr yamawr duq ma. Kali lafkhoer khoerlof-aer khar noeqtaq-euq tsawrhaq deuq-aq, Kali muiq-eu shawr-eu lof-aer yawqha khawf yabi muiq yabi shawr-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer Kalizaq deuq muiqlar shawrlarni mr-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq yamuiq yashawr lar mae. Miqyaer aqdui-anr Yeqsur Kali-anr bitsof taf-eu gharduq mr-eu mae. Kali-aq, aqdui-euq yaqsiq tsawrganr pyeufni Miqyaer janr-euq mae. Aqdui Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler tsanrler-awr, iqbax buq-ir-awr, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Khoermirnae, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, khanqsaer jaev-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae mr-euq gar lafkhoer-anr taef-aer jaev-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 17, yawhuiq 4 yawnyir 17, 18 lafkhoer-eu, Miqyaer yarkhaq dardanq bae-eu aryamq keuvlar mae laer aer-eu mae. Aqyawf yarkhaq dar ngae, aqyawf-euq zaqdeuq-anr jeqhuq dar taef-a. Aqyawf aqdui-anr jeqhuq dar nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu deuq, maqjan-eu deuq-euq gharduq, arsaq saq ngae aqjox-aer pyeuflar-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq kakhof-eu jeq ya-eu shaq-eu nar, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw iqbax zaqdeuq ngar dzaeq arnavni par shaqjaeq nmr. Aqjox-aer buq-ir nya, law-ir nya nmr. Khoermirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yadaq-eu tsawrhaq yawmuiq jeq mr-aer-awq. Aqdui tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer khoerlof-aer yadaq ghaq ngaejawr-aq, Kali lafkhoer aqyawf-euq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu yawshaef khanqsaer biya-eu gharduq, aqdui-anr kur-eu ghaq pyeuf-eu, aqdui-anr gaqdui dui-eu Miqyaer-aq, aqdui-anr bibyan lar-awr, bi iqlar ghaq bi khavlar taef-a. Kali-anr jan-eu dawqpaeq zifdan ni bipyeuf lar taef-a. Yeqsur Kali-aq, Kalizaq shawrlarni kamq shir-euq mae. Aqdui aqyawf lof-aer yawshawr shawr laer daefni kamq shir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Miqyaer bimr mawf-eu jeq mrbyan-euq mirnae, aqdui iqbax-anr law-ir-euq ma. Mqmaq maqbyav zarzir gmqni Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeqlaf-euq mirnae, aqdui-euq iqbax shawrlar ghaq-euq mae. Yeqsur maqoe-euq yawkaq iqbax-euq gharduq lawr-euq Yurdav tsawrhaq deuq-euq pirma deuq-aq, aqyawf ghaq aqyawf yawqnan navluf gar yamr-awr, aqyawf tiqjeq taef-aer tiqkawv lof-aer yalawr pov yasaer pov pov-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nae lawr-euq saer-euq khoer-aq, iqbax maqshawr-ir nya. Miqyaer aqyawfmaf-euq iqbax-anr bi khawdzeur-eu gharduq taefmae. Teulof-aer lawrlawr saersaer-aer Kali oe ngae keuvni dawqtawq-eu mae. Kali oekeuv nar, Kali-aq, iqbax shawr-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov taef-aer lawr-euq khawf, mqmaq maqbyav zarzir gmq-eu mae. Aqyawf gar heudeuq mrluiv jir-awr, mq khoertav ghofdav ler-awr, Miqyaer-euq armar paw nuir-awr, aqdui aqjox-aer daef aqjox-aer jawr nga laer hawluf mae. Aqyawf-anr muir-eu deuq-anr Miqyaer nae canr uiqlaf-awr, aqyawfmaf khoertav aqyawf-euq aqkuir cawqdav duq bigeuf gar dawqkeuv luf mae. Aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov taef-aer lawr-euq lafkhoer iqbax shawr-ir-euq tsawrhaq deuq, mqmaq maqbyav zarzir byan-eu tsawrhaq pyeufni mrluiv jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqdui tsawrhaqzaq-anr iqbax shawrnaeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf khawr-eu aqyawf nae iqbax shawrnaeq-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Aqda tiqda-anr taf-eu taefmae. Khoermirnae, aqyawfmaf-anr aqyawf-euq maernmr laer yakur gar aqyawf maqshaq dawr-a. Aqyawf Miqyaer-anr aernaeq-eu, Nawq nae mrtaq-euq gar khoerdeuq ngar ngaq-euq maernmr-anr jawrnaeq ma. Aqyawfmaf uiqler-awr jawrgar ngar nawq-anr jaceuq ma. Aqyawfmaf aer-eu, Ngar Miqyaer-anr ghoe-awr jan ma laer aer-eu mae. Miqyaer nae ngaq-anr biflaf-eu zaqdeuq naeq-aer ngar jawr ma laer khawf aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawf, Kalizaq deuq shawrlarni mr-eu mae. Aqdui-anr Kali lafkhoer bidaef lar-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-aq, aqdui-anr iqbax lafkhoer hawr-eu shir-eu jeq-euq zanrsanrkhof uqmov aqdui-anr bibuq-ir laf-euq mae. Teubaqda nae aqdui Kalizaq deuq-aq, yawdaef daef-eu yanrzanr-aer yawmuiq yawshawr shawr laer yadaef mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 13, yawhuiq 2 yawnyir 13 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui nuima keuvni maqaer, aqdui Miqyaer-euq nuikhanr mrnya ni maqaer, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer aqmyanluf gar mrluf mae. Teubaqda nae Kalizaq deuq-or, aqdui khawf kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer tiq ghaq tirghaq dawq ghof maqdov ni mr-awq. Miqyaer aqdui-anr khoerlof-aer sarjax dzaqtaq-euq mirnae, aqdui-euq ghawrmawr khawr-eu saflar-anr bijawq-ir nya-eu yawqjeq navluf-anr tsiqshawr dzae-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-eu lafkhoer yawmuiq yawshawr shawr laer byanbyan ni daef kar-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma laq. Kalizaq deuq-euq daefzir yamuiq yashawr lar-euq garkawv mae. Maqmuiq maqshawr nar, Miqyaer-anr maqya mawr-a. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, Gharduq jawrya maqtser bavni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Jawqduq jawrya maqtser bavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar bi yurlar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar bi yurlar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Nuisar